Le joli mot du jour, aujourd'hui, fuligineux. C'est le genre de mot qu'on pense connaître, mais qu'on confond avec un tas d'autres. Lors d'une soirée, comme chez la marquise de la Voussure, que l'on connaît désormais bien, on l'entend au détour d'une conversation et l'on se dit « Ah, mais oui, fugili, funigili, fuligi à la mort moelleux » et l'on ne peut qu'acquiescer bêtement, en faisant semblant d'en comprendre le sens, avant de s'empresser discrètement derrière le buffet d'amuse-bouche d'aller en vérifier la définition sur son mobile. Moi, n'en déplaise aux jeunes auditeurs qui vont encore ouvrir des yeux ronds et me qualifier de vieux con, qui ne leur sert que des références datant de la guerre de 14, ce mot fuligineux, je le verrais bien dans la bouche de Bourvil, dans l'un de ses sketchs inoubliables, comme l'eau ferrugineuse. Là, il s'agissait de fer ferrugineux. Selon ce schéma, fuligineux viendrait donc de fule. Emporté par la fule qui nous traîne, nous entraîne, écrasés l'un contre l'autre. Oui, c'est sûr, cette fois j'ai perdu les 2/3 de nos auditeurs, rien que sur ce début de chronique. Mais restons sérieux avec la définition de fuligineux. Il s'agit donc d'un adjectif provenant du bas latin fuliginosus, simplifions en fuligo, qui signifie « suis ». « Je pense donc je suis », aurait bondi Descartes. Peut-être, mais ce n'est pas de ce « suis-là » dont il s'agit, mais de la suie, S-U-I-E. Vous connaissez la suie, ce dépôt issu de la combustion des matières carbonées. Suie qui, une fois détrempée, devient le bistre, que les ramoneurs nettoient dans nos conduits de cheminée, et autrefois employé comme couleur en dessin à la plume, et notamment pour le lavis, procédé cher à Victor Hugo. On serait tenté dès lors d'employer le mot suie-feu, suie-feu, logique, non? Mais ce serait encore une erreur grossière, suie-feu venant de suif, qui est un produit résiduel obtenu par la fonte de la graisse d'espèces animales comme le mouton et le bœuf et qui sert à fabriquer des bougies et des chandelles. Maintenant que l'on sait ce que ce n'est pas, voyons plutôt ce que c'est. Fuligineux signifie donc, premièrement, qui produit de la suie, exemple, une flamme fuligineuse. Deuxièmement, ça veut dire noirâtre comme la suie, telle que une couleur fuligineuse. Troisièmement, il peut être employé au sens figuré, pour exprimer ce qui est obscur, qui manque de clarté. Exemple, un cerveau fuligineux. Comme le mien, j'entends là? Non. Synonyme, brumeux, fumeux, nébuleux. Dites, ça ne vous fait pas penser un peu à abscon, ça? Et quatrièmement, recouvert de fuliginosité. Oui, c'est quoi ça? Des fuliginosités. J'espère que vous n'êtes pas en train de manger, parce que voilà, c'est un terme médical qui désigne le dépôt noirâtre se formant dans la bouche lors de maladies comme le typhoïde. Burk, une langue noirâtre, ça coupe l'appétit, hein. Mais vive la langue française, quand même. En conclusion, on a compris, le sens et l'origine du mot fuligineux est aussi sombre et noir que la suie dont il provient. Désormais, ne dites plus « il fait nuit noire », mais « la nuit est fuligineuse, madame la marquise ».